Asmanımız açık, yerimiz tınış. Elbette bunday paravan yeligi, bunday paravan turumuz katıya kanan sunday toylar, jaksı günleri jalasad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum uzak jahından gelgen aziz mimallar. Assalamu alaikum hanımlar, hamdi mırzalar. Törümüzün jarasıgı bulup oturgan jasılken ağalar, anakallar, hümetli jaslar. Barşanızı, Kuyaşlı Karagalpakistan'nın en mimandos ülkelerinin biri. Şımbay el atının şirayına şiray körkünü körk başlap durgan, Saltanat Sarayı toyhanasında körk durganımızdan şuna kuvanışınız bugün. Barşan uçun kadırlı şanarak Baktıbay ağamızın, Nurcam Alapamızın şanarakında ülken kuvanış ülken toy. Ulu mütlerime gösir batırgan ulu karşı oda ilindirip yerde kalıptı siz benim bizde sunday şirayla payızla akşam da Surkan'ın atrafına basımızı gösir. Basla batırgan toylara kutlu mübarek olsun, kosulu batırgan jaslar bakıtlı olsun. Kadırlı dostlar, hürmetli mimarlar. Sizler de köp kutturmayımız bugünkü geçenin kahramanları, bugünkü geçenin avtorları. Karşı oda hamde azadanı. Berşimiz bir gelikte, orlarımızdan turup. Orlarımızdan turup. Kazakistan'dan gelirlerdi, modum ismi orlarına turup desin. Tur apa. Uy vay, otura bir geliniz. Kol şabalak turup. Az mı o? Sel dağız kosayık. Kettik mayasın. Kale kış yigitleri toydu basayı. Mimallardı bir gitti balayı. Kelin küyülerdi ortağa alıp. Oyun külkü menin kütü balayı. Gelen küyülerdi ortağa alıp, oyun külkü menin tüp alayı. Eki jastın bakı toyu toylansın, kutlu bolsun toylarınız ey dostlar. Eki jastın bakı toyu toylansın, jene bolsun toylarınız ey dostlar. Kanada güzel kızlar var ikin, güzellikte birbirinin bay ikin. Toy kanada güzel kızlar var bolsa, toy kanamız gülleneydi her daim. Toy kanada güzel kızlar var bolsa, gülleneydi toy kanamız her daim. Ek jastın bakı toyu toylansın, kutlu bolsun toylarınız ey dostlar. Ек жастын бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларына сей дұмпар. Ек жастын бақыт... Ал, ек жастын құрметіне бір қол шапалар! Орлағы жайғас отырып аламыз. Рахмет, мына кішкентай балалардан сен алдыңызға алып отырым. Ал ортаға бүгінгі тойдың иесі Бақтыбай аға мен Нұржамал апаны шақырсақ. Рахмет. Бүгінгі тойдың иесі, бүгінгі дастарханның иесі, қарсы аудың папасы Бақтыбай ағаға бір шапалақ керек. Рахмет. Қарсы ауда жігіт дүниеге келтірген алтын құрсақ анасы Нұржамал ханым болған. Рахмет. Аға, тойыңыз оң болсын. Амин, рахмет. Той-той қаласыз. Амин, айтқан келсін. Қарсы ау кімнің баласы? Бір мен шыдап тұрш аға, өтінем. Ой-ой, бағана бета жарды да, өзім-өзім болалған жоғым, комсомолскіде де өзім-өзім болам мен мүдедім.
Қаржа кімнің баласы? Қаржа Алланың баласы. Қаржа кімнің баласы? Папасының баласы. Екеуіңіз келісіп алуыңыз керек, кімнің кім баласы екенін білетін. Қаржа кімнің баласы? Сұрап білмейсіз ғой, атасының баласы ма әлі? Может, қайнатасының баласы болып кеткен шығар. Білмейсіз ғой. Жақынла, кел. Жақынла, жақынла, жақынла. Папаң айтады Алланың баласы дейді, мамаң айтады папасының баласы дейді. Сонымен Қаржау кімнің баласы? Төлебай атамның баласы ма? Амен. Амен. Бола ма? Нормально ма? Соқсы ма? Сенің атаң ба ол? Молодец. Аға, балаңыз мен келініңіздің тойы қандай өтсін? Жақсы өтсін. Апа, жақсы өту үшін не қылуымыз керек? Жақсы жүруіміз керек. Кім? Күліп ойнап. Кім? Мамасы. А? Мамасы, папасы күліп ойнап жүру керек. Дұрыс, дұрыс айттыңыз, дұрыс, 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 дұрыс. Балаңыз мен келініңіздің тойы жақсы өту үшін мен не айтсам бәріне қайылсыз ба? Әрекет етеміз. О, мынау. Ойланып қалды ғой. Мен не айтсам бәріне қайылсыз ба той жақсы өту үшін? Ауа, ауа. Мен не айтсам бәріне разысыз ба? Разымын. $100 бер саған. Так, былай қылайық. Енді онда папа мамасын былай қылайық, ішке алып кірейін мен. Апасыз әнеге тұрып алдым, бірінші папасымен. Қазір Қаржаудың папасы деген оқытамын, мен шапалақ ұрып папасын күтіп аламын. Жүреміз. Бүгінгі тойдың иесі, бүгінгі дастарханның иесі Қаржаудың папасы Бақтыбай ағаны күтіп аламыз. Қарекеңнің тойлары қара таусыз өтпейді. Қарекеңнің тойлары қара таусыз өтпейді. Қара таусыз тойына ешбір тойлар жетпейді. Ал енді мамасы, жүр апа. Сен күліп ойнап деп пе едің, ойна енді апа. Ал Қаржаудың мамасы 2023 жылдың ең жақсы енесі Нұржамал ханым. Айда! Ең сұлу, ең сұлу, әлем кезіп іздеген сен сұлу, сен сұлу, сәл көрмесем сағынышқа тұншығу. Міне мама шапалақ, міне мынандай болу керек мама деген. Рахмет. Ал енді құда құдағайды алып қайтайын мен. Ахмет Баян деген құда құдағайыңыз. Кім ол үлкен құдағай? Қазір Ахмет Баян деп қайтайын, одан кейін оларды алып қайтамын. Ахмет аға, Баян апа. Стоп, маэстро. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Келмейді. А, болды. Так, бүгінгі сіздер мына нелерсіз ғой, осы үйдің тойдың ағайындарымызсыз ба? Бүгінгі тойдың ең сыйлы қонағы кім? Құдалар, құдалар. Қайдан біздер шығармыз деп Қазақстаннан келгенде. Так, бүгінгі тойдың ең сыйлы қонағы кім? Ойбай, ой! Сіздер емес, құдалар. Шынды ма? Құдалар ғой, сіздер деген ағайын емессіңдер ма? Бүгінгі тойдың ең сыйлы қонақтары құда мен құдағайға бір жақсылап шапалақ кеттік аға. Ал енді айтаға, жаңа кім құда ол? Аллаяр Базар деген ағалар мен апалар, келу керек па? Аллаяр аға Базар апа деген жасы үлкен бар екен. Мұрындық ата енесі келеміз, Азат Насиба. Мұрындық ата енесі Азат Насиба. Рахмет. Сіздер жақтан бір жасты күн шығу керек емес па? Кім аты? Кім? Мәриям апа. Мәриям апа. Келінші апа. Стоп, маэстро. Мәриям апа, сіз
Куан шага деген ага. В общем, жасы 70-ден өткендер келе қойыңыз. Куан шага? Мария шапай екен ғой, ойбай, Мария шапай екен ғой. Она Мәриям деді ғой жаңа. Мария шапай екен. Ана кісіні айтып айран қалдым, мен маған не бар деп. Міне мына кісі айтты Мәриям деп, міне міне мынау айтты. Өзің көрсет, мен айттым деп. Сен айттың. Тағы кім бар? Қуаныш аға. Ана Қазақстаннан келгендерден біреуді шыға алмаймыз ба? Сара апа деген кім бар Қазақстаннан келген? Сара Іңкәр дейді. Сіздер нағашы апалар ма? Қар жаудың? Сіз ше? Әй, красавица! Стоп! Ау! Не бар ол қызға? Қой, ренжімейді. Өзіміздің қыздар ғой олар деген. Жүректен жыр жазамын ай. Дүбір-дүбір той-тойлатқан думандатып таусылмасын кәделі ақ тілектерің қазағым ай. Күмбір-күмбір күй ойнатқан қазағым ай. Жыр тербеген жүректен жыр жазамын ай. Дүбір-дүбір той-тойлатқан думандатып. Бізде де ойнасаң жақтырмайды. Тыныш тұр. Так, ал енді міне. Тойымызды бастап беретін жасыл гүлдер келді. Той оң болсын, той тойға ұласын. Енді мына не қыласыздар? Отырып көресіз бе? Түрегеліп тұрып, даканса түрегеліп көресіз бе? Соң бір шешіп алайын. Даканса түрегеліп тұрамыз десеңіз, тұрың. Я бірде отырың. Кейін мына балаларыңызды аласыз ба күтті? Бағана беташардың уақытында айтып осы бала мәселесін. Так, ал, кімнен бастаймыз? Апалар, ағалар. Мәрия шапа? Жар тауып жолға түсті жастар жаны, ата-ананың орындалды бастарманы, бүгін біздерді күтіп отыр қосылған екі жастың дастарқаны. Міне бүгінгі Бақтыбай менен Нұржамал келінімнің баласы Қажау менен келінімізге қосылып атқан екі жасқа бақыт тілеймін. Құдайым қосқандарымен қоса қарсын. Өбірлі шүбірлі болсын Құдайым. Һәм менің үйімде сондай толы дастарханда келін той, қыз ұзату той, сүннет тойда отыру нәсіп етсін. Қызметі Құдайым мінекей Нұржамал менен Бақтыбай ініме бұйырсын. Һәмме ағайын туғанға той болсын деймін. Рахмет. Ассалаумағалейкум ағайындар. Келген меймандар. Келгендеріңізге бәріңізге рахмет. Мына менің балам Қаржаубай мен келініміз Азаданың сол бақыт тойына жиналып отқан ағайындар, құрбы құрдасылар, бәріңіздің үйіңізге барсақ, сіздің жақсы ниет тойдың куәсі болайық, той тойға ұласын, жақсы күндердің куәсі болайық. Ассалаумағалейкум, үрметлі құдағы-дағайлар, жасыл күн жас кішілер, қыз жігітлер, құрбы құрдастар, алыстан келген қонақлар, сіздерге сәлем. Мінекей сол кешеден бері жақсы тілектер айтылып отырды. Себепші мына балаларымыз бақытлы болын. Денсаулықтарыңыз жақсы болсын. Денсаулығыңыздың арқасында мазмұнлы өмір сүріңіз. Ата енеңізге, ата аналарыңызға, құрбы құрдастарыңызға жақсы қызмет қылып, үлкен бір семья болып жетілісіп кете беруге тілектеспін. Осы стол төңірегінде жиылып отырған ағайын туғанларға да тілегім сол, денсаулықтарыңыз жақсы болсын, кім қайтарауда болмаған жұмыстарыңызда табыс болсын, біріңіз екі болсын, тойларыңыз құтты болсын. Бұрын біреу болсаңыз, енді екеусіз. Бір біреудің айтқанын ал жүргейсіз, ұрысып, қағысып, еш жүрмегейсіз. Сау болғайс, енді сілер балаларым. Асла атанаңның кеуліне тимей, басқан қадемдерің оғынан келгей. Ашық машықларда, ағайын туғаларда, қыз жігітлерде сілерді көргей. Рахмет. Рахмет. Құда?
Кел, мархабат. Ассалому алейкум, мелекей, бүгүнгү той меймандары, бүгүн мелекей кудабыз Бактыбай, кудагайыбыз Нурмалдын балдары, кыздарынын тою, Каржобай азада баламыз кызыбыздын бакыт тою. Кудайым тойлору оң болсун, бактылуу болсун, өмүрлү шүбүрлүү болсун. Тойлор той кыласын. Оң болсун тойлор, кутуу болсун. Рахмет, апалар, бар кимден? Мархабат. Ассалому алейкум, мине бүгүнкү той катнашуучулары, баламыз Каржо менен кызыбыз Азаданын өмүрүндөгү эң бир кубанычтуу күнү, бакыт той менен кутуктайман. Уларга узак өмүр, бекем ден саулык. Кудайым көз бөне берсин, ата анасына мээримдүү келин күйөө болсун. Кудайым эндиги жылы ушундай күндөр алле тойлоруна келейик. Со той катнашуучулардын баарынын шаңгарактарында ушундай тойлор болсун. Эки жаз бактылуу болсун. Рахмет, кудагай. Рахмат. Ассалому алейкум, меймандар. Мен Каржо Азада бактылуу болуң. Сол мына ден саулыгыңыз бекем болсун. Сол алдыңызда мына ата анаңыз аман болсун. Эки жактын кызметі теңдей болсун. Мына жайылган дастархан һәмеше тойларга жайылсын. Рахмет. Казакстандан ат терлетип келип отурган Каржоодун нагашы апалары бар. Дурус айттым ба? Кел, мархабат. Мине урматтуу агайын туугандар, мине баарыңызга бир салем. Мине күйөө баламыз бир жагынан бөлөм, бир жагынан сиңдим Нуржамал. Мине бүгүнкү берип аткан тойлоруңуз куттуу болсун. Ушу Каржо менен Айзада эндиги жылы ушундай жакшы ниетте жүрүп, баарыбыз бирге тойлой берегибиз. Ушуларга узак өмүр, терең ден саулык, семьяларына бакыт, ауыз бирчилик тилеймин. Мине баардык агайлериме да ушундай тойлорда ушураса бергейбиз. Эндиги келеси жылы шашуу тоюна келгейбиз. Мине биринчиден кош келдиң деймин. Саламатсызбы, апалар, үлкен аталар, жаш кишилер, балдарым, кызларым, сиңилерим десем де болот. Ушу баардык келип аткан ушу ичинде канча адам болсо, баарына эң жакшы күндөрүн тилеймин. Нуржамал, Бактыбай, силерге бүгүнкү эң жакшы күндөрүмдү тилеймин. Алладан биринчи сендерге биринчиден ден саулык берсин, күч кубат берсин. Мен сендердин ушу тойлоруңуздун күбөсү болуп келип турмун. Силердин алдыңызда балам Каржо, келиним Айзада ма? Келиним Азада, алдыңызда бактылуу үлкен бир ушу элибиздин, халкыбыздын бир атаклы улу болуп, келини болуп ушу Шымбай, Карагалпаштан облусу Шымбай калашына бир жакшы ул кыз келин болуп алдыңызда жүрө берсин. Сендердин буларда ойлаган максатларына жетсин. Келсек Кудайым, жакшы күндөргө, тойлорго келгенбиз. Кимдин үйүнө келатсың? Бактыбай күйөө баламдын үйүнө, Нуржамал сиңдимдин үйүнө келатырмын деп. Сол 2000 километр жерден сендердин эндиги жылыгы Кудайым бесик тойлоруңузга, сендердин немере сүйгөн тойлоруңузга келгенбиз. Алладан биринчи силерге эң жакшы күндөрдү тилеймин. Күйөө балам Бактыбай, сиңдим Нуржамал. Рахмет. Рахмет. Апа, күйөө бала деген бир 40 жылдан кийин инидей болуп кетүү керек эмесби? Кайта-кайта айттыңыз го, күйөө бала умутуп кетпе, күйөө баласың дегенде. Экөөң бирге бир зат айтам экөөңө. Тура тур, бир зат айтам экөөңө, бери кел. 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 Мындай го, мына Карагалпакстан, мына Шымбай, Казакстан эмес. Бир зат айтып алайын да экөөңө. Энди Карагалпакстандын тоюнда билесиңдерби, ортода тилек болмайт. Билесиңдер ме, жалпы билмейсиңдер ме? Соны айтып алайын. Ортада тилек кылмайт. Биздер Казакстандан келип эле тилек берем деп шалкым чыгармаңдар, хорошо? Давай. Болду, всё. Соны айттым ал. Ой, ондайды көп көргөм мен. Казакстандан келдик, уйбай деп чыгады го азыр. Вот мен, эй жан, красавица. Түшүнөт экен өзү мына кыздар. Уйбай түшүнөт экен. Кин апасы, уйбай мына. Ал Каржоодун мамасы Азаданын энесине бир шапалак. Тилек айтайын деп атам Нуржамал ханым. Мархабат. Мине жыйналган агайын тууганлар, апа сиңдилер, ага инилер,
мына куда-кудагайлар, хаммеси со мен балам менен келинин тоюна келип отур. Со келгилерине үчүн рахмет. Мен балам менен келиним бактылуу болсун, үбүрлү шүбүрлү болсун, өнүп өссүн, катарынын алды болсун. Со ден саулык тилейм, зор ден саулык. Со аман сау жүрө берсин корбогордастарым менен. Со келген агайларга да рахмет хаммесине. Со той той каласын, хамме бактылуу болайк. Жастарга да рахмет хаммесине. Күнүмө айланып атыр, гүлянка болуп атыр. Хаммесине рахмет айтаман. Рахмет. Мурунда атайынез, мархамат. Улумуз менен кызымыз бактылуу болсун. Ата энесине эки жакка теңге кызмет этсин. Кимсең Бактыбай аганын улу болуп, келини болуп кызмет эте берсин. Эки жакка да тойлор тойлорго уласа берсин. Эки жас бактылуу болсун. Кызым балам бактылуу бол. Тойлор тойго уласын. Түбүңүз бир шахансын, шахаңыз муң болсун. Келген конактардын бәрине рахмет. Кечеден бери кызмет этип аткан бәрүңүзгө рахмет. Той көп болсун элибизде. Бактылуу болуң. Рахмет. Ау апа, эмне болуп атыр? Света Рая деген ажыпалары бар деп атыр мына кисимди. Марияш деген киси айтып атыпты. Света Рая дегендер чыкпай ма деп атыр. Осыдан кийин тилек кылмайт экен го деп атыпты. Такта көпөр деген адам аты ма? Жубаткан деген ага бар экен. Мархамат. Ассалому алейкум, урматтуу конактар. Бактыбай иним Нуржумай келиндин баласы Каржау Азаданын бакыт тоюна жыйналып аткан экениңиз. Бакытты болсун. Түбү бир шакасы миң болсун. Элге элеулүү, калкка калаулуу ул болсун, келин болсун. Эки жака адал кызметти буйурсун. Эндиги жылы элле тоюна келгенбиз. Бактылуу болсун жаштар. Той тойго алассын. Бактыбай Нуржамал, мне бүгүн неше жылдардан бери арманлап келатырга, мынакей арманыңыздын бирине жетип атырсыз. Каржау туңгуш балаңызды үйлөндүрүп, мынакей инимизди Кудайым Алла ошо экөө бактылуу болсун. Сиздерге адал кызметтери буйурсун. Ошо экөөнө адалдык тилеймин. Кудайым Алла эң бийик шаңырактардын бири болсун. Ошо Шымбайга таанылы ошо көшөңүздүн эң бир үлгүлү келини баласы болсун. Ошо кечки тойдун конактары баарыңызга ушундай бакыт тойлору несип этсин. Баарыңыздын үйлөрүңүздө ушундай бакыт тойлор болсун. Куттуу болсун тойлор. Ассаламу алейкум, бүгүнкү той катнашуучулары. Мына бүгүн биз кайным менен келин Нуржамалдын баласын үйлөндүрүп келин сүрүп той берип атыр. Эл калкына тойлор тойлор кыласын. Эки жаш кошулганы менен бактылуу болсун, өбүрлү шүбүрлү болсун, өздөрүнө өнүп өссүн, ата анасынын алдында адал перзент болуп үлгүлүү шаңырактардын бири болсун. Эки жакка кызметти буйруп эң бийик бийик шаңырактардын бири болуп бактылуу жаштар болсун. Эндиги жылы келсек элле тойлорунун күбөсү болуп ушул той катнашуулары менен биргеликте тойлоп жүрө бергейбиз. Бактылуу болуңдар. Так, ошол жерде тура тур, мен бир сөз айтып берейин. Тур, азыр айтып алайын. Бактыбай менен Нуржамалга ренжип аткандар болсо, жасыл көм болду. Нак биздер чакырмады деп ренжип аткандар болсо, кулактарга алтын сырга, аларга ренжимей коюңуздар, мага ренжиңиздер. Тамаданын колуна ким чакыруу? Сонун үчүн мен чакыргым келген жок. Мен бир кишигерме баштап саат 9 болду апа. Мына тойду баштай коёюн деп мен. Негизде так бир адам чакырып жиберейин. Мына кисинин сиңлиси бала экен, бала мен келген Зухрат. Ай уйбай, мен баштарсыңдар мы өздөрүң берейин микрофонду. Зухрат деген сиңлиси бар экен, ким кане Зухрат деген? Зухрат айналсын. Келиш. Айбек мен Шыңгыз. Кула беремиз бүгүн.
қош, рахмет майысу. Сіз ұқырасыз ба? Ойбай, сізді айтпаса болмайды, патрат шығарады деді ғой. Мен жасыл көндердің қатарына кіріп кеттім ба не? Мен жастарым менен отырамын, айтамын дедім ғой. Айтайын ба? Жарайды ал. Бүгінгі жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Айтылған тілектердің бәрі Алланың құлағына шалынсын. Сіздердің отбасыларына келсек, әрдайым жақсы ниет той деп келейік. Екі жас өздерінен өсіп өнсін. Тек қана жақсы ниет, қуаныш тойға келейік. Жүздеріңізден күл кетпесін, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Келініміз адал келін болсын, келген кезде көрпешесін қағып төсеп, шай қоятын жақсы, мейірімді келін болсын. Екі көрпеше төсейді ғой. Екі көрпеше. Мархабат. Ассалаумағалейкум, бүгінгі қонақлар. Құдай мына себеп екі жас, екі жас бақытты болсын, өбірлі шүбірлі болсын. Өздеріне өніп, өсіп, құдайым, екі жасқа теңдей қызмет істесін. Бақытты бол, қаржау, інім. Бақытты бол. Ассалаумағалейкум, той құтты болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын, бақытты болыңдар. Міне бүгін ағамыз бен жеңгеміздің шаңарағында үлкен той, той тойға ұласа берсін. Інім менен келінім бақытлы болсын. Алланың назарында, бақыттың базарында үбірлі шүбірлі болың. Түбіңіз бір, шақаңыз мың болсын. Бақытлы болыңдар. Інім қаржау, бақытты бол. Түбің бір, шақаң мың болсын. Болды ма? Бәрін кеуілі бірленді ма? Все нормально ма? Екі жақ айтып жүр. Біреуді аз, біреуді көп болып қалмады ма сендер екеуің? Нормально ма? Сіз қайдан келдіңіз өз? Все, оны білгенімді істей берейін. Кеттік, маэстро, балаларды құттықтаймыз. Құда құдағай, бұрынғы ата ене, ата анасы, кеттік, балаларды құттықтайық. Айтады, бір сұлуды білгенін айтады, қолларыма суретін беріп, мөлдір қара көздерін айтады. Жеңгелерім үйлен деп айтады, ол сұлуды гүлдей деп айтады, мінез құлқы сөздерін мақтап, әзіл қылып мендей деп айтады. Жүрегіме мұңғыл қыз жаққан, шашларына гүл-гүл-гүл таққан, қарап-қарап көздерім хайран, ай жүздері нұр-нұр-нұр шашқан. Жүрегімді мұңғыл қыз жаққан, шашларына гүл-гүл-гүл таққан, қарап-қарап көздерім хайран, ай жүздері нұр-нұр-нұр шашқан. Бір сұлуды білгенін айтады, бойы қады қауметін мақтап, өзіме мас көргенін айтады. Ол қыз менің ойымды ұрлады, көргім келер сабырым қалмады. Кеулені жол тауып оның, үйленемен солғыса болғаны. Жүрегіме мұңғыл қыз жаққан, шашларына гүл-гүл-гүл таққан, қарап-қарап көздерім хайран, ай жүздері нұр-нұр-нұр шашқан. Жүрегімді мұңғыл қыз жаққан, шашларына гүл-гүл-гүл таққан, қарап-қарап көздерім хайран, ай жүздері нұр-нұр-нұр шашқан. Құдағай, Бақтыбай аға, Нұржамал апа, мұрындық ата енесі қайықта сөйліп тұру? Мұрындық ата енесі қайықта сөйліп тұру? Торчик балалардың қолынан, патрон отырамыз. Мұрындық ата, мұрындық ата! Хай, Азат! Назат! Азат! Азат дейші ме жаңа?
Мұрындыға тасын шағырыш берш. Ресторан қызметкерлер, торт кеш берек. На... Стоп, байыз сұра. Не, атың кім? Аружан. Айта ғой. Ағам Қаржау, женшем Айзада. Екеуіне бақыт тілеймін, бақытты болсын. Женшең аты кім? Айзада. Қатты. Ағаң аты кім? Қаржау аға. Женшең аты кім? Айзада. Шо, Азада деген өзбекше аты емес ол? Өзбекше, чешсе қазақша аты. О, Төлібек, Төлібек кім? Ой, Қазбек бидің немересінің аты Азада болған ол кезінде. Кім аты? Азада. Ой, мен кім? Соң үшін не қылу керек? Отыру керек. Бері ғой подарқыңды айналайын. Ресторан қызметкерлер, торт кесейік дедік. Келеміз. Ал, Қаржау, ата-аналарға торттан ұсынуға болады. Рахмет, ал атыналар орларыңызға енді отыруға рұқсат. Тойдың төрісілердікі келінге торттан бір-бірімізге өзімізге ұсынып қоямыз. Өмірлеріңіз осы торттай мазалы өтсін, шерін өтсін. Бақытлы қуанышты дәмдерге бай болсын. Рахмет. Ал енді қолына тортты алып жібересіз бе? Келеміз келінге. Түш. Ойдағы емеспін, қалды елеспін, апта бәрі үйлендім мен. Ғажап өмірім, тасып көңірім. Рахмет. Ал енді жасты көлдер тілек айтты, тілек айтқанда да бір 18 адам тілек айтты өзі. Құда қалайызды тошыне қабыл болатын жар, амажылық болса. Ал енді не қыламыз? Тойды бастаймыз. Бастаймыз. Қалай бастаймыз? Машинамыз, я. Отырамыз, екеуіңіз. Біздер бастаймыз той, сіздер отырасыздар. Қолын жіберіп тұр, келін айналайын. Бері тұр. Келіншегің аты кім? Азада. Неш әріп? Бес әріп. Бес атын таста алды, үлкен қыл. Бір, екі, үш, төрт, бер, стоп. Ә, кім? Қаржау, берген? Берген, бұлай ке, бұлай ке, кел. Аңысын, жақсы көресің ба? Ауа. Біреу, сорлап, әкеп тістағанда еп жүрдің қо, деп. Жүрсен жақсылап, бес адын, нық-нық қылып. Бір.
Амин. А бемен кара айлан. Мынадан алып олмайбай иш сонда. Малыс, ким анау? Менин өмүрлүк жолдошум. Өмүрлүк жолдошуң аты ким? Азада. Азада. Азада дегениң басарыбы? А. Адан келетин азадага эркелететин сөз айтабыз. Мисалы, айым дейсин, бир адам алдыга жүрөсүн, кинен зыга деген дейди. Ошон кеттик. Поддержки берип отурасың. Үй, а. Аманатым. Аманатым дейт чабалак. Ой, не деген? Зы. Ай, өлүм. Өз айтсын. Зы. Заным. Ол анаң несі ол? Сен өзің вариантың болсын. Зы. Мына өзінің қатыны ғой, өз айтшы. Қой, қой. Зы. Зайу. А. Алтыным. Шапала құрып тұра берсеңіз болат. Ды. Данам. А? Данам. Данам? Ойбай, оу. И а. А. Айтуға алтынымды. А. Айым. Айым, мен баған айттым о, менің қатыным о, айым деген. Өзің қатыныңа басысат тауып ол сен. А. Аз үшім мен. Аз үшім дейді шабалақ. Ой. Рамет. Бәрін тұр ол бұл. Тек деп бала береді кен бұғаны. Шеп қолың алдыға сөз. Сен. Емес деп. Келіншек оң қолының үстіне қойсын. Шапалақ маэстро орнына шығарып саламыз. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген кезің әдемі. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген өзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген кезің әдемі. Рахмет. Осынымен бүгінгі кешеміз, бүгінгі сән салтанатымыз ашық деп жариялаймыз. Тойлап келген бәрші мемалардың қадамдарына гүлдер бітсін, нұрлар жаусын. Ая, әр бір шаңырақта осындай ұлы тойлар жақсы гүлдер нәсіп өлесін. Той той қауласын. Енді ортада тілек болмай таярлап келген сауғыларыңыз болса, әзірден бастап тапсыра берсеңіз болады. Ерлік қаладан келген қонақ бар, мынада төрт тілден келген қонақ бар, Бірінен келген қонақ бар, Қазақстаннан келген қонақ бар. Ұма жердің қайырынан келген болсаңыз, патахын әзірден бастап келінге тапсыра берсеңіз болады. Ортаға шығып тілек айтпақтың өкпегенеңіз болса, иманы маған айтын, Бақытбай мен Нұржамалға айтпай қойын. Олар шешпейді, мен шешем. Так, қосылып отырған жастар бақытты болсын, келінге отыруға рұқсат, той тойға ұласын. Нәубет сас сөйбетке, бүгін сіздердің қызметіңізді Салтанат Сарай рестораны Толыбаев Продакшн студиясы. Келінге отыруға рұқсат. Нәубет сас сөйбетке, отырыспақлас жорасы бар мархабай ағабысың әмір деген. Кімнің қаржаудан? Әмірдің атқан бір қосып болады да, мархабай. Әмір, кел қане. Әжайып, мініміз, шәкіртіміз бүгінгі досының тойында бір шырайлы қосыпларына мітеді. Мархабай қане. Әуелен бір ассалаум алейкум тойханамызға жиналған жамаат. Міне бүгін жорамыздың, құрдасымыздың тойлары тойлар қоласын. Қосылып атқан жастар бақытлы болсын. Бәрше той деп келген мейманларымызды, ағайын туысқалар, жора жолдас, құрбы құрдасыларды, бәршеңізді ойын зауқларымызға мұрат етеміз. Әжайып қосыларымыз сіздер үшін мархамат. Тойлар тойлар қоласын. Қаржау бақытлы бол жора. Қолымда жүр
едің кімәлсіз, сағынған шығарсыз, менің де жүрегім сезеді. Ғашықпын кімәлсіз, сырғадай сыңарсыз, жүрегім сені іздей береді. Рахмет Әміржан, сау болыңдар. Енді бүгінгі тойға келе алмаған міне алыстағы туысқанларымыздың құрметтеріне шырайлы қосықтарымыздан давам еттіреміз. Бірің аға, бірің анамсыз, құрдас қатарсыз, сағынышта жүрген ватансыз, алыстағы туыс қаларым. Арым жолдас бәлент намысын, алып жүрін елден алғысын, сәтті болсын баслар қар ұсын, алыстағы туыс қаларым. Құтлы кесін, әр күн, әр дем, құтлы кесін, бұл жол қадам, қара қалпағымнан сәлем. Алыстағы туыс қаларым. Жойтпас өзлерін, нағыз қаре кеңше сөзлерін, туыс қалар қара көздерім, бауырларым туыс қаларым. Сабар етсем әр жер әр елге, күнімлісіз қонағым келді. Мақтанаман сілерді барды, алыстағы туыс қаларым. Құтлы кесін, әр күн, әр дем, құтлы кесін, бұл жол қадам, қара қалпағымнан сәлем. Алыстағы туыс қаларым, алыстағы туыс қаларым. Есімде қалмайды.
сені тап, тап. Енді мұнда келмейсің, әттен әттен қап, қап. Сені қалай көрмеймін, шудың. Бәршеге енді отырыс бақылас жұрылары бүгінгі той мене құтлайды. Әмір жорасының атынан, әніміз Әмірдің атынан құтлаймыз. Мархамат, енді зарубежде қосқыларымызға дауым еттіреміз. Отырыс бақылас жұрыларының атынан, Әмірдің атынан мархамат қыры. Әмір ініміздің атынан қыры. Бақылас жора жолдасыларының атынан, Әмірдің атынан және де жайып. Жасларыма қосыларымызда Әмір Юшамыз қарай.
Class dostlar, adına kutluklarımız var kalan Amir önümüzde atan hani. It's Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well this year is gonna be called Gaiocho. Que hola gata, que hola omega. And this how we gonna do it. Dale. 1, 2, 3, 4, 1, 2. I know you want me. You know I want ya.
ана Чаламан сен үчүн гитара Тамара, Тамара, Тамара Saçların hayalım oldu Gel bana kara Saçların tara Yaman çıraylı sanay Gözleri kara Kalemin basın kana kana Geledi yerimden tamana Çalaman sen için gitara Tamara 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 Kadamın basıp dana dana Geledi yerimden tamana Çalaman sen için gitara Tamara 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 Kadamın basıp dana dana Geledi yerimden tamana Çalaman sen için gitara Tamara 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 Мұрындық атасы Азаттың жора жолдасылары бүгінгі той менен құтлықлайды. Мұрындық атасы Азаттың бәрше жоралары құрдасыларына атынан қызыл Раушан болады мархабатқаны. Мұрындық ата Азаттың жора жолдасылары құрдасыларына атынан мархабатқаны бүгінгі той менен құтлықлаймыз. Қызыл Раушан, күлім әсем Раушан. Жанымды менің жаумаған қызыл Раушан. Жүзім қалсам Нәп-нәсіп құралдың Өзіңсің күл арман Біз сүйредік әуінге ласқыдый май Баста тұрмас аяулы жастығым май Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағын Мархабат жасыларымыздың мұрындық атасы Азаттың жора жолдасылары құрдасыларына атынан бірі. Жазып жүзім қалсам, нәп-нәсік құралдың Өзіңсің күл арман Қызыл раушан Қалардай болған көз жазып жүзімді алсан Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қалардай болған көз жазып жүзімді алсан Нәп-нәсіп құралған Өзіңсің күл арман Рахмет, орынлағы жайғасып отыр боламыз. Келінге ортаға келеміз. Келінге ортаға келеміз. Рахмет. Ал тойда қаржауды танитыла бар ма? Кім таниды қаржауды? Қаржауды танитылар шапала құрып бақырамыз. Қаржауды танитыла бар ма? Рахмет. Азадан танитыла бар ма?
Рахмет. Чынды қыз жақ көп па? Қара, ест. Қаржау таңытылы бар ма? Азадан таңытылы бар ма? Не деген? Так, бір конкурс болайын деп тұр, подарок алдыңыз ба? Алдық. Бірінші, бір төрт жігіт шақыру керек, ортаға біріншісі? Нурик. Қайсы Нурик? Класта. Класта Нурик дейді. Купе, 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 купе. Мәне купе, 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 купе. Зима ту 100. Екіншісі. Құрықтан әмір. Құрықтан әмір дейді. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Амен. Сен біреуің ішіп жүрген жоқсың ба? Халал тойдың ойранын жығып жүрген жоқсың ба? Үшіншісі. Университетте бірге оқыған жорам Қайрат. Университетте бірге оқыған жорам Қайрат дейді. Нөксте университетте бірге оқыған жорам Баха. Нөксте бірге университетте оқыған жорам Баха дейді. 1 2 3 4 1 2 3. Отлично. Енді бір стоит бір сауға қойып жіберейін да енді. Оған ақ үлкен жігіттер жиналып қалды ғой мына жерде. Кім Зухра? Зухра, сіз мына қаржауға кім болатыныңыз? Әпкесі. Әпкесі қайдан келдіңіз? Алматыдан. Шапа қазір. Ау. Алматыдан? Тұрш кел. Білмейді мүмкін бе сізді? Келші. Мына қаржаудың әпкесі Алматыдан келіп отыр. Мына бүгінгі тойға тойды қыздырайын деп өзінің лично атынан 5000 теңге берейін деп отырсыз. Ал жүрш. 300 мың бер онда. Шапалақ әпкесіне. Енді мына 100 мың сіздердің құрметіңізге ғой. Енді 4 қыз келеді. Сол 4 қыздың құрметіне мына ағасы 100 мың береді. Кел аға. Атың сімет? Айбек. Айбек кім боласыз? Жездесі. Вот не, жезде деген сыналатын жер той өзі. 100 мың берші. Келе деді ғой. Ойбай ол, ана далаға кетіп қалмады ма әйтеуір? Мама. А? Онда сіз отырып тұрмын, қыздар тайқы шақырып тұрамын. Сіз 100 мың жинап тұр. Бұл келді, әке. Жезесі Айбек пені? Айбек. Айбектің атынан 100 мың шапа. Әмен. Әмен сұрағы. Әмен. Болды, отыра бер, братан. Бас, таканса, аяма. Так, төрт. Сіздер жақтан төрт адам керек. Біріншісі? Құрлыман. Кім ол? Достым. Құрлыман деген достым дейді. Жанарың сіңде сүйеніңде қолыңды бір жүп олай бірге жүрем. Тулап күнгіні тулап ұлқып барамын сені көргенде. Жанарың сіңде сүйеніңде қолыңды бір жүп олай бірге жүрем. Тулап күнгіні тулап. Әйттім. Сразы кетті дейді. Тұршы айналайын, екіншісі. Гүлдана Ашыпам. Гүлдана Ашыпам дейді. Татуаж ап қарағасың, биді айырады. Мына қарындасың, билегенің көрген сайын кетеді бас. Жігіттер қарап алған азмас, біреулер тойып алған ұтаймас. Нәмір, диханшылықлар кімдікі өзі? Алшы мыналар, үшіншісі. Өз жағынан, сен жағымыз, өз жағынан. Гүлсімай. Кім ол? Достым. Гүлсімай деген достым дейді. Половина моя, половина моя, половина моя, половина моя, половина моя. Әмен. Төртіншісі? Бекешім. Болмайды Бекешім. Бекешің атын айтсам болады бірақ. Кім өзің жағын айтшы? Әжіпаларың бола береді, жеңгең. Нұрсұлу, достым. Нұрсұлу, достым дейді.
وعيني حولنا قيلة خلت عم جيز كل شغل شخط العين تنعد بيلة Ay bu adam bolmaydı. Ay sen anneden gelgen ne katsan? O indiski brailam qaytdın go dep. Tur endi, qaç tur. Ana aq kölekte bratan 1 minutqa mumkin ba sizdi? Siz. Aq şalvarı var öz aq kölegi var. Aq kölegim bar deysen. Onu nege kiymeysen? Appa kölegi. Abi. Atınız, atınız kim et? Quat. Quandık kim olas? Ne? Quda, qudasının başası mı? Hoş Azadanın jaqtan qoda. Toy bala ortaq ba? Ortaq. Qız ortaq ba? Quvanç ortaq, qayğı ortaq. Toy ne? Toy ortaq. 100 000 ne? Boldu o gal. Oke. Şaman. Amen. Bola ma? Tebrik qosayım ba ya 100 000. Bala bakın kızlar ne yıldıysın 300 bin bol. Kos desenler kosam gaz. Ders etten problemimiz. Kosayım mı? 100 bin kosayım mı? Bala mı? Bala mı? Yok bu meyti. Bu meyti. Bala mı? Bala da. Bala. Bala da. Bala da. Bala meyti deyken de 100 bin kostırıcı vereyim de tutturum. Tak tanısak kızlar ben birinci. Atın? Hırlıman. Toyga kanday şahınçılığın var. Azizan dostu bolamın. Kanday dostusu? Şahın dostusu. İş yıldan beri. Мектепке барғалы бер. Мектепке қашан бардыңыз? 2008 жыл. Нешінші жылсың? 2001. Мама, 2008-де бітіріп отырып қойдыңдар. Гүлдана, Асадан ажыпасынан. Қандай ажыпас? Туысқан ажыпас. Әкелерің бір ме? Ауа. Шешелерің не? Класс подругасы. Мектепте нешеге оқыды Асада? 5. Алдама. Рас. Өзің не? 5. Нұрсұлу, класының қызы. Сен атың кім? Чек! Атың кім? Атым Нұрсұлтан, Қаржаудың класыңыз. Ал дейсіз. Атым Әмірхан, Қаржаудың отырыс бақыласы жорасы. Атым Қайрат, Ақтауда бірге оқыған жорасы. Атым Бахрам, Қаржаудың группасы басы, университет. Рахмет, қайсы университет? Кімі деген не? Қарақалпақ мемлекеттік университеті. Кімнің атында? Бердағат. Бір жерде тұр ғой Бердағат деген. Айт соны басынан бастап. Бердағат атында Қарақалпақ мемлекеттік университеті. Сағалды өлтір Жұмамерек болсын. Так, ал енді. Так, көп созбаймыз. Бірінші орынға 300 000 приз бар. Одан басқа не бар біздерде? Әкелді ме подарксы бар ма? Айт, молодец. Так, танысып алып батыл болады бірінші шарт. Екінші шарт ары қарай кете береміз. Бірінші Нұрсұлтан мен нағыз Құрлиманбеді. Кел. Ой. Енді ойнамасаң не енді тағыма қайтып жарысасың ба? Түсінді ма? Так, бір, екі, үш, маэстро. Бала шағаң бар әнерде. Мен қатыны бар айта береді мұ. Жүр, Әмірхан деген жігітпен ашпасы. Әкелері бір ашпасы өзі. Кешелері бір, дұрыс па? Түзеттің ғой енді. Жібер маэстро. Былай берейін саған, сен тыныш тұршы. Өзің басы-басы ұйбай мынау. Қатты ақша керек адам ғой мынау.
Үшінші, қайрыш, білмейм, көрш, 300 мың қо деп, салыз бәлем қо деп. Кел, кім класының қызы? Давай! Қайрыш! What you gonna do with all that junk? All that junk inside your trunk? I'ma get you drunk. Get you love drunk off my hump. My hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me. 300 000 деген е? Не қымайды адам, жилі қыл жөреді о. Кім еді тұрсан? Максима. Оу, сен әй, намақрам ол, деме. Шермай сұра. Это бесу под со мной, под со мной, да тут со мной, танец мой. Танцуй со мной. Опа! Стоп! Сен қыздарың слабый болып тұптал, ренжіме. Серьезно, біздің балдарды көрдің ғой, сақал бақал қарамайды бұлар. Жұмадан шығады да баса береді мынадан алып тұр. Так, маған бір екі ойыншы емес, Миша. Екі подарка алып жүрші, төмелі екі подарка. Бір параны ойыннан шығарып жібересіз. Бірінші шапалақ қатты қатты тұрамыз. Нұрсұлтан мен Хурлиманға шапалақ. Жақсы. Әмірхан мен Ашапасына шапалақ. Жақсы. Қайрат мен класының қызына шапалақ. Баха мен класының қызына шапалақ. Не болып кетті мынау? Шапалақ алдырып жіберейін ба? Аш тұр. Так, кімнің шапалағы аз болып қалды? Мына екеуінің көп енді ғой. Ана екеуін қайтадан бір не қылып жіберейікші. Қайрат мен класының қызы. Баха мен класының қызы. Аға, сен кетіп қалайын деп тұрсың осы жерде. Кешінші мен. Не қылайын енді? Шапалағың аз болып тұр ғой, туысқаным ау. Кім қарындас? Сан, алдың ғой, болды. Ана қызға берейінші. Хорошо. Мына қызым. Ей, саған емес. Ей, жанды. Тіптей өзі. Отыра ғой сен алайын. Так, екіншілер, только балалармен мына ақшаны аз көріп тұр. Сен бе, аз көріп тұрған аз ба? Кетті ма? Сол қыздың құрметін тағы 100 мың қосайын ба? Қызық болсын. Жансын ба? Қосайын ба, қоспайын ба? Қос десеңіз қосам. Марғамат, Қаржаудың және бір заманласын әйел тұрып тұр. Азик деген жігіт 100 мың береді. Рахмет. 400 мың болды ал. Жаныңыз жаппарға беріп ойнаң енді. Менің ойнағым кетті 400 мың енді. Бензин құйып аласың тым болмаса. Бірінші, үш жігіт ойнайды, сізді қарап тұрасыздар просто. Енді жігіттеріңе байланысты. Финалға шығуларың, хорошо? Соның үшін үшеуіңе үш түрлі музыка болады. Кәжде дара-дара ойнайсыңдар. Бірінші, қазақша қара жорға кетті. Қара жорға болмаса, бидің сәніне келе. Әмірхан, давай, жібер. Қос жүректің шаттығын дәл осылай тойландыр. Кіре бермес аңғайға, бұндай шаттық мұңғайда. Әне! Ойнаңыздар жамаға, билеңіздер мұндайда. Биле-биле жігіттер, жанып тұрған үміттер. Шыққанша тоқтама, маңдайынан тұнықтер. Биле қыстан... Қайрат, давай өзің бұл томпа, томпа қылып көрсеш, бүйтіп тұр. Жібер майыз. Сауық сайрап құратыр. Әне! Жауласын бір от сезе. Ойдай! Келді сұратыр. Шамалат қайда! Қаналы тұған бұл жеткен, сүйкімді дайып ойнеткен, талай-талай жеген. Стоп! О, мұна қарыл бақша қара жұрғы қолымын. Жібер, майыз тұр. Әй, стоп!
Грузинский. Шабар, кайда, ай, кай, шу. Құдай ай, 400 мың шешін деп тұстайды ғадан ғой. Әмірхан, давай! Стоп! Маған қарап істегендес? Қайрат, давай! Сіздерге аңсыз емес, бұлар түсінбейді де бұлар. Аңсыз емес сіздерге негіз. Мына мыналар ғой мына мынау. Не мынау? Өтті деп мынаны. Та, үшінші музыка кел. Маған қарап тұрып ал. 2009 жылы Америка Құрама Штаттарында қайтыс болған дүниеге белгілі шахс. 2009 жылы Америкада қайтыс болған дүниеге белгілі шахс. Джексон. Сон, мұнан мұрынды қатасын дейсің, да? Шипер маэстро! Екі қызға ұяттым, жақсылауын азик. Әмі. Тұра тұр, сендер екі өңі және подарқы бар. Әке азик бір, екі өңі әкеш бір, сәл нелі өден. Мишан білім, қолының тұм. Яға, берсен мен қыздарың ұстасын. Өй жан. Аналарға ақша бар ғой, және бар ма азик, нормал подарқы. Ол, кетті бір. Так, финал. 400 мың сом бұл бар, аз ба көп ба? Болады. Осайын ба? Yep. Анаған қос дейді ғой бәрі ғой. Оны ақша керек көп тұрасын. Так, бір, екі, үш, бір-бір орамалап қайтамыз. Амин. Орамал әкім едің ба, сұлу қыз? Әкел! Ау, мұнау не еліпті маған қарап, күліп. Әке, мә, Құрлиман, Құрлиман. Бір, екі, үш, сен орам алды бір қапталға беліңе, сен бір қапталға басыңа бар емізді. Асмандегі ойым деген едіңге, өзәлікі бойым деген едіңге. Әйірләрге кетіп қалдың ярым, мені тәшіләп кетмейсін.
Final. Финалда кім күшлі болады, соған шапалақ ұрасыз. Кенем мынандай. Ана екеуіне теңдей бөліп беріп жібердік ақшаны деген жоқ. Только бір адамға береміз, дұрыс па? Қызық болсын. Соған үшін давайте, старайтесь етіңдер. Хорошо, қарындас. 400 мың сом ғой, айналайын-ау мынау деген. Тым жақсы пұл ғой. Нормально емес пе 400 мың деген? Болады, аз емес айтуы, көп емес, жақсы. Так, индийский кино краткометражный фильм болады. Киноның аты Нұрсұлтанның екінші мұхаббаты деген болады. Еркел, қайсы индиан актрисасы боласың? Білмеймін. Білмеймін. Өміріңде ұлыма индийский кино көрмедің ба? Көрмедім. Біреуінің атын ядлап қалуға болады ғой хотя бы. Карина. Кім? Карина. Карина. Сен қайсысы? Шахрухан. Бір тіс қайтпай ма? Адам деген Шахрухан несі? Ну ладно, мынау Шахрухан сен Карина боласың. Мынау сен әкең бағы. Әкең бағын айналып жүрген кезде Шахрухан келеді, жақсы ма? Сен аяққа бар, кет. Өзім шақырам. Айнал, айналып жүресің ғой деп. Аспанға қарап, о деп. О! Саған өзі ақша керек па, керек емес па? Ана қара, ана қара. Мына алма терек. Мына қара, мына алма терек. Алма терекке қарап тұрасың. Кеш бар мен көзіме көрмей. Алма терекке қарап тұрасың да, ана қарасыш. Сөйтсең Шақырған келеді артыңа, яқшы ма сен қарама бірақ. Шырпылдап, алма бірақ. Азизім Катрина. Я, о, Катрина, мына Катрина айтып тұр. Мен сені алып кетуге келдім. Мен сені алып кетуге келдім. Шахрухан. Шахрухан. Сен маған қапа болма. Сен маған қапа болма. Күлме, күлме. Сен маған қапа болма. Сен маған қапа болма. Мен сенімен кете алмайтын болдым. Мен сенімен кете алмайтын болдым. Кетейін деп тұрған адамға болма. Мен менімен неге кете алмайсың, Катрина? Мен менімен неге кете алмайсың, Катрина? Себебі саған. Себебі саған. Әкем бермейтін болды. Әкем бермейтін болды. Әкең не? Ай қойсын. Әкең неге бермейді? Әкең неге бермейді? Әкең. Себебі сен. Себебі сен. Жалаң аяқсың. Жалаң аяқ. Катрина, шешпе, шешедірмеш аяғыңды. Катрина. Катрина. Мен сені бәрібір алып кетемін. Мен сені бәрібір алып кетемін. Деп сол уақытта Шахрухан әссен жақылайды, Катрина былай қарап әссен жүреді. Сонда Шахрухан, кетпе Катрина жаным, кетпе мені тастап деп жығылып, жалынып жылау керек, Мархан. Катрина, кетпеші, Катрина! Катрина, жаным, кетпеші! 400 мың бар ғой, кетпей тұр шықтай! Амен, шабылай! Бұныған кеткісі келіп тұрған жоқ, әрі берді. Так, сонымен кімнің ролі ұнаған болса соған қатты шапала қорасы. Бірінші, маэстро, қойма есіп. Құрлиман! Нұрсұлтан! Подарыңды алып жібересіз. Бәрін ал, не подарық болса ән деді. Камераңыз стойкісінен бал. Синий трактор едет на... Аге. У него в прицепе кто-то песенку поет. Стану малыш на... Кімнің шапалағы көп болды? Нөриктің. Кімнің шапалағы көп болды?
Есіпбек Амозыз қайттан. Құрлыман қаша болақ. Нұрсұлтан қаша болақ. Кімнің шапалағы көп болды? Кімнің шапалағы көп болды? Ау. Кімнің шапалағы көп болды? Мөрейді. Так, достық жеңбейді. Мен бағана тойдың басында айттым, ақшаны бөлмеймін мен деген. Конкретін бір адамға беремін деген. Мына қолымда подаркіні қарындасы беремін шапалағыңызбен. Қапа алмайсыз ғой? Мен сол үшін басында айтып алдым, жақсылап ойнасын деп. Мотивация болсын деген. Қолымда 400 мың сомды Нұрсұлтанға беремін шапалақ. Самба. Рахметім жоқ ана барсың. Стоп, маэстро, шығып боп жуамыз. Так, келеміз келінге. Так, мынандай. Енді сағат 10 болды. Отырыс бақылас жоралары бұған еміне бір мүйті. Мүмкін ба сізді? Кім? Қалсықтағы жігіт. Кеш бір мүйті. Кел, тұрсын. Атын кім еді? Нұрхат. Қолын берсін. Кім? Нұрхат. Нұрхат, нағара. Отырыс бақылас жораларын түсіндіріп айтамыз. Ортада тілек болмайды. Өзің көрдің, Қазақстаннан келгендерге тілек бермедім, құдаларға тілек бермедім. Енді сіздерге берсем патрат болады әзімдерді, дұрыс па? Мына апалар отыр, ерлік қалдан келіп тілек айтпақ деп. Енді сіздерге де бере алмаймын да, дұрыс түсіндің, хорошо? Өтініш. Класына түсіндірдім жаңа, енді сіздерге түсіндіріп жатырмын да. Мақұл ма? Мақұл. Рас болдың деп отырмын, тілек бере алмаймын, просто ана теңіліп кетіп қалады да, отырыс бақыласыңдар, иә? Үзір, иә, ана құдаларға да берген жоқпын, түсінесіздер. Нағара қаржау, вальс қылайық, хорошо? Кейіннен дискотека бола берді ар жағы. Бола ма? Ата-анаңа келген мейманларға рахмет, алғыс, мінәдаршылық, мархаман. Әуелен бар, ассалауму алейкум. Біздердің тойымызға келіп жатқан барша қонақтарға. Міне бүгін біздерді сыйлап келіп жатқаныңыз үшін барлығыңызға рахмет. Әуелен біздердің тойымыздың болып жатқан себебі үшін Аллаһ тағаламыз. Кейіннен біздер дүниеге келіп жатқан ата-аналарымыз. Соларға баршасына көптен-көптен рахмет. Әмеше той деп тойға барып жүрейік. Бәршіна біздің тойымыздан жақсы өтуіне себеп болып жатқан, қызмет етіп жатқан әмме жағаламызға, інілерімізге рахмет көптен көп. Не дейміз тағы? Әмеше кімнің үйіне барсақ той деп барайық әйтеуір. Еш қапагершілік болмасын. Егер біздерден бір жаман сөз кетіп жатқан болса, кешірім сұраймын бәріңізден. Енді алғырушылық болды. Біздердің ата-аналарымыз, менің ата-анама, әйелімнің көңіліне келгенше болған ата-аналарына көптен-көптен рахмет. Біздердің тойымызды жақсы өткеру үшін қанша жүгіріп жатыр, әйтеуір балаларымыз ешкімнен кем болмасын деп. Рахмет, әйтеуір папама, мамама, бәріне рахмет. Рахмет көптен-көп. Әйелімнің ата-аналарына рахмет. Жора жолдасыларыма да бәршесіне рахмет. Қызмет етті не болады. Рахмет аға, тойға деп қатынасайық, той көп болсын. Рахмет, шапалақ! Рахмет. Азада бір үйден бір адам сөйлесе болады ғой, сол жақсы негіз. Өмірің ақырына дейін бір үйден бір адам сөйлесе, мұл үшін екі бұтесі негізі бұда қалесі. Ал! Көлді жүрсе екі ақ қосының сып бәрін дараса, бұл дүнияда әмен әрсі жұбымен жарасады. Қаржау, бақытлыңыз, бақытыңыз бүтін болсын, тойыңыз той қаласын. Мен қызметімнен кеуің толды ғой, а? Аған разысың ғой? Разымын. Ақшам мен қайтайын мен. Ал, Нәубет, келін кеу, вальсіне кеттік. Одан кейін дискотека болады. Қауыз құстай сен таранып, ортаға шықсаң доланып, қошқылығың жанды алар, тұрар маған мәдәт сұранып. Аймалайым ай жүзіңе, үміттар болдым өзіңе, үміттар маған мен өзіңе, Ләйлі бол жаным өзіңе. Ләйлі бол жаным өзіңе. Қосылмас менің дым арым, ойнайын сөп ойнына. Қансада қызың тұмарым, тағып қой жаным мойныңа. Қосылмас менің дым арым, ойнайын
патшаны мойныңа Шықсаң доламын Қошқылығың жанды алар Тұрарман мәдәт сораны Аймалайын ай жүзіңмен Беріп табудың өзіңе Үміт арман мен өзіңмен Ләйлі бол жаным өзіңе Ләйлі бол жаным өзіңе Шабала жасылардың құрметіне. Рахмет. Қосылып отырған жасылар бақытты болсын. Таярланған сауғаларыңыз келінгеге тапсыра берсеңіз болады жанам мәртайсыздар. Ортада тілек болмайып. Нәубет сас сауветке ортада біздің ұстаз келіп отырыпты. Шымбайдың хақиқи бүлбүлі келіп отырыпты марқаман. Алым Мырзамбетов құтылғай жақ тойымен марқаман. Рахмет әлбетте оны бүгінгі кеше қатысарсек күніміз оны. Қош келіпсіз Шымбай қаласына. Жастар бақытты болсын. Бүгінгі беріп атқан тойлар тойлау қыласы. Міне, бүгінгі той иелерінің міне ажапасы Алматы қаласынан келіп отқан міне достымыз, ортасымыз, жеңгеміз десеген болады ағамыздың. Зухраның атынан бір ажайып қосыларымыздан болады. Мархабат. Өзің болдың арманым, осы әнімді арнадым. Шумақта тыңла жаным құлақ сал Қол ұстасы бүтейек қалма менен жырақта қалма менен жырақта Өзің болдың арманым үміт шыбын жалғадым осы әнімді арнадым Өзің болдың арманым үміт шыбын жалғадым Сәнімді арнады Сенсіз өмір не кере Сенің орныңды бөле Қол ұстасы бүтейін Бүтір өмір дөңгелек Бүтір өмір дөңгелек Бақытымда бағым Жарым бол, адал сүйген жарым бол Өзің болдың арманым, үміт шыбын шалғадым Осы әнімді арнадым Өзің болдың арманым, үміт шыбын шалғадым Осы әнімді Na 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 na
ғажайып қосыларымыздан оны жоралары Нұрсұлтан бүгінгі ойынымыздың жеңімпазы. Эй, опа! Шылмайдай жерге жар қалам бар шылмайдай ай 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 солай қыздар ой жерге жар қалам бар шылса да күнде бұлай басымыз қосылмайдай ай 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 Шашым келеді қайыруға Нелемейді қас ұшпан айыруға Әй, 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 әнім солай құлдар ой Десе десін қас ұшпан айыруға Балапандай шығайық жайыруға Әй, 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 әнім солай құлдар ой Алматыдан келген апасы, әпкесі Зухраның атынан. Ой, бәрі келді. Отқа салды тақ жерде қыз дегенім, қыз еді ғой менің де қыз дегенім. Әй, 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 әнім солай қыздар ой. Осы жүтіл кетсегер тамағымнан Шымбайыма әлі де мың елемін Әй, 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 әнім солай қыздар ой Әнім солай қыздар ой Рахмет, давам әттіреме және де жайып сасау әттіреме Рахмет, сізге сау болыңлар Енді давам еттіреміз қосықларымызды Мархамат Бәрше Қаржаудың отырыс бақылас жоралары бүгінгі тойыменен және бір мәрте құтылықлап атыртты толқын-толқын шашыларың болсын деп атыр Мархамат қане Сұраулары бойынша Қаржаудың отырыс бақылас жораларын атынан және бір мәрте құтылықлаймыз толқын-толқын шашыларың болсын деп атыр Мархамат қане Тойлар бөрек болсын Бәршеге Мархамат қане отырыс бақылас жоралары ұшамыз қане Көрдім де бірден қадалдым Ұрлады есі жанарын Сұндық қой мұнна білерін Жаныңа таяу барамын Толқын-толқын шаштар Иілген қара қастар қабағында Қыстап-қыстап оттай Қарағаны жоқтай жанарыңа Қаржаудың отырыс бақылас жоралары ұшамыз қане, әмір ұшамыз қане. Тоқсанда жетпіс екенсің, сен өзгелерден бөтенсің. Шекерге теңе алмаймын, сен тек менің менен тенсің. Толқын-толқын шаштар, иілген қара қастар қабағында. Қарағаны жоқтай жанарыңа
Енді еллік қаладан келген мималларымыз өрметлеріне қарақалпақша Қайсанем құлақ сал менің ақыма деп атырғаны еллік қаладан келген мималларымыз атқағаны Әй, ешамыз қаны шап! Мималларына атынан мәне, әй, ешамыз мәне. Қырқ күн болды, бір көрмедім жүзіңді, көлімді қат етіп тұттым сөзіңді, сөзіңді, я. Көтеп тұрмен бір шық қайдып өзіңді, салана дұрлана бір шық жанауным, жанауным әй. Қаржаудың жезде ажапалары той менен құтлықлайды Ұлан ғасыр Хамиптан Ямахау болсын дейтіні Қаржаудың жезде ажапаларының атынан Ямахау марға батқаны Ямахау, Ямахау, мәңге дау біз билеген әндер ау, әндер ау керім Вечердан қалмайтын, талмайтын, таңды таңға жалғайтын кездер ай дедім Сұлу қыздар қайдасың сол баяға Сендер жайлы естелік бал ғой әлі Қайта оралмас шақтар ай Жүрек тулап жатқан ай Тәтті кездер қайдасың сол баяға Бал сезімдер жүректе бар ғой әлі Қайта аламба сәттер ай Қайта оралмас сәттен ай Қаржаудың жезде әнде ажапаларына атынан барғалатыны. Шашымда бегуди, чинури, 99 жигули, астымда жаңа. Қыстарға баратын, қаратын, терезесін қағатын, кездер ай бала. Сұлу қыздар қайдасын сол баяға, сендер жайлы естелік бал ғой әлі. Жүректе бар ғой әлі қайда
Қосқыларымыз дауым еттіреміз. Мұрындық атасы Азаттың жора жолдасылары бүгінгі тойы менен құтлайды. Қарақалпақша болсын деді Мархамат қане. Алишер Алланбергеновтің репертуарларынан Мұрындық ата Азаттың жора жолдасыларына атынан Азаттың жора жолдастары, сіздерге де бүгінгі тойларың барек болсын. Әй, шамыз қаны. Мейлі түнлерімді, жалғыз қойынды, арманым әмінсіз. Тәтті күнлерімді, қызғанып сені, сүйір едім мен, сезбедің бе жарым. Алматыдан келген жезде Шыңғыстың атынан Шыңғыс Айбектің атынан құттықлаймыз. Қаржаудың ағасы Ықлас ағасының атынан құттықлаймыз. Қазақша қосқыларымыздан атпа көйлек болсын деп. Мұрат Мархамат қане ағасы Мұраттың атынан Ықлас ағасының атынан Алматыдан Шыңғыс Айбектің атынан құттықлаймыз. Ей, тойларың бәрек болсын. Бал сөзімді жаттап ал сүйемін өзіңді жүрекке сақтап ал болды ай болды қалалық сымбаттым айналдым қымбаттым сүйемін өзіңді жүректе от жақтың жанына аппақ көйлек аппақ әдемі шапшат жүреді жүреді назданып көздер аппақ тоқсанда алпыс келеді келеді фигура шіркін іште ақ бойжеткен әдемі күледі келеді күледі Қаржаудың ағасы Ықластың атынан құттықлаймыз. Ықлас ағасының атынан Алматыдан Шыңғыс Айбектің атынан Мұрат ағасының атынан және де ойызың бір сексен назданып келеркем қыпша бел әп нәзік айналдым гүл көркем жанның ай жанның ерекше күлгенің сендей қыз көрмедім неліктен айтшы сен сөзіме сенбедің жанның аппақ көйлек аппақ әдемі шапшат жүреді жеткен әдемі күледі келеді күледі атпақ көйлек атпақ әдемі шапшақ жүреді жүреді назданып
Қосықларымызды қаржаудың күйі баласы қарындасы Саламат бенен Жансая бүгінгі тойыңыз бенен құтлықлайды. Отырыс бақылас шорасы Радиктің атынан құтлықлаймыз. Енді бір зарубежде қосықларымыздан болады. Бүгінгі той баршаңызге мүбәрек болсын. Күйі бала әмде қарындасы Саламат Жансаяның атынан. Және де отырыс бақылас шорасы Радиктің атынан. Бәрше отырыс бақылас шораларының атынан. Бұл жұмақлаушы қосықларымыздан достар. Жұмақлаушы бір қосық болады. Жездесі Ақылбек, ажапасы Назима бүгінгі тойы менен құтлықлайды. Қарақалпақша Саламат Қалыбековтің репертуарынан сұлу, сұлуын болсын деп атырғаны. Жездесі әнде ажапасы Ақылбек пенен Назиманың атынан құтлықлаймыз қане. Бір ару қыз мұң ойларға салды, еш жүреккенен басқаша қозғалды. Балалар ресторанының белгіленген уақыты жұмақланды. Бір қосық болады, соның мен жұмақлаймыз. Алматы қаласынан келіп отырған екі жездесі Айбек пен Шыңғыстың атынан жұмақлаушы бір әпкеміз міне Сара апамыздың атынан бір қара жорға болады. Содан кейін достар жұмақлаймыз. Мархамат қане. Қара жорға болмаса, бейдің сәні келер ме? Қос еті көйлек кейінесе, қыстың сәні келер ме? Алған екен жолдастар, біреуін шық той бастар. Той дегенде дейдерек, қомалайды қу бастар. Ал қалайық билендер, билеңізді сүйіне. Басыңыздар шаттанып, қара жорға бейіне.
қосын барлық денеге, қантарасын денеге. Қара жорға болмаса, тойдың сәні келмеме. Қара жорға ойланар, қой десе де қоймаңдар. Қош жүректің шаттығын, дәл осылай тойланар. Келе бермес аңғайға, дәл осындай күн қайда. Ойнаңыздар жамаға, бейіңіздер мұндайда. Жолдар жүрсі шаттанып, жанарына мұт жанып. Бейбелесін майданда, кемпіріне мақтанып. Кемпір жүрсін кенкілдеп, ағжаулығы желкілдеп. Шалдарына көз қысып, бейбелесін селкілдеп. Бейле жеңген тілегім, мұна қойдың тілегім. Ағалардың қалайда, бірді беткіз жүрегін. Салауатты ағасы, азаматтың сарасы. Бейлеп жатқан сылқылдап, келшектерге қарашы. Биле-биле жігіттер, жанып тұрған үміттер. Шыққанынша тоқтама, маңдайыңнан тұнықтер. Биле қыздар тұраттым, сауық сайран құраттым. Жауласын бір опсезім, жүректерді сұраттым. Менен бүгінгі тойымыздың сал-сауабетін жұмақлаймыз. Енді келеңкеу сіздерге және бір мәртебе салтанат сарай тойханасы жамағаты атынан, профессионал студия Толбай продакшн студиясы атынан, бастаушы тамада Сәрсенбек Жеткербаевтың атынан, Шымбай Дисней шоу жамағаты атынан және бір мәртебе бақыт тілейміз, бақытты болыңлар.